Sineso Bandera Music kapena Bandera wajao pano ndine Abdul Karim ngati simaziwa zina wanga muziwe apamene siya kuyimba pachifuwa ziko mwa mali yanga makolo wanga dziwani kunena kuti muchisilamu kulibeko nyimbo, mu Islam kulibeko nyimbo pepanjo, kulibe nyimbo zimene zikupezeka masiku ano. Ndipo lero lino brother wathu Abdul yemwe akuchedwa Bandera wajao kupanga alhamdulillah anamangidwa ali ndithu chifukwa cha nkhani yake yokhuza naso ndi zomwe zoyimba za nyimbozi. Pamene watuluka iye uchamuthokoza Allah kuti watulusidwa, komano kuthokoza kwake akukagwiritsanso ntchito njira yomwe ija ya shaitani, kutenga zida za shaitani kumayimba kumamutchula Allah. Brothers, nzoletsedwa. Chisilamu tisachitenge ngati ndi chiyawo, chisilamu tisachitenge ngati ndi chichewa. Chisilamu sikuti timachita kupanga copyright kuchokera kwa anthu ena ake, copyright yake imeneyi si zabwino. Please my brothers, tikayang'ana lero lino brother wathu ali ndi nyimbo zimene zatuluka zimene pali zina zakalekale, koma tikabwerera mu chaka cha 2024 brother wa anapanga recreate kunena kuti ineyo ndasiya kuyimba, musadzanditchweso kuti ine Bandera, ineyo dzina langa ndine Abdul, basi siyane, ndathokoza kundipanga support. Lero lino abwereranso kupanga zimene zichazo. Kodi m'bale wanga umusiya kuti Allah? M'bale wanga bwererani kumeneko, shaitani amakusangalatsa, ntchito yoyipa imaoneka ngati yabwino. Brother wanga mchipembedzo ndikukuchitirani chisoni, chilango cha Allah ndi chopweteka. Kulibe kukapanga chifukwa cha munthu wina. Brother, anthu amene mukuwasocheretsawo, amene akukutsatirani ma followers, wallahi adzakusiyani tsiku la chiweruzo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatiyeni tionere nyimbo imene kapena kuti mawu amene anayankhula iyeyo akunena kuti wasiya kuyimba ku video iyi kubwera kumapeto kuti Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Choyamba ndikupepeseni ayawanzanga, asilamu anzanga, komanso amalawi nonse amene timakhala limodzi mu china chilichonse. Nali Bandera wajao ena malizo ndi Bandera Music, koma panopa ndimafuna ndikupepeseni kunena zokuti kuyimba ndasiya kuyimba pachifukwa. So ndili wothokoza pa china chilichonse chimene makhala mukundipangira mbuyo kufika lero. Kukhulupirira zokuti kwa munthu amene alomvesesa azifunsa kuti chifukwa chani Bandera wasiya kuyimba. Ena numaniziwa Bandera wajao koma panopa sineso Bandera Music kapena Bandera wajao pano ndine Abdul Karim ngati simaziwa zina wanga muziwe apamene siya kuyimba pachifuwa ziko kwambiri pa china chilichonse, komanso ukhale umvesesa ndi kukhululuka kwambiri pachifuwa ziko kwambiri. Welcome to the Malawi Muslim Motivate speech. Follow, like, share, and comments.